Indeng trok APHLC manghang kethek arni ketalonji aphan kejutsi kachingvai ke patupon. Lason si pinini phai kret trok arkoi chiklo arni kang sama porohut lakhain ko rahini surupothar MSC constituency kaparlo japra langsu jutanga klamalong non ke bangji ni arkoi chiklo ni phai ko ra isi arni APHLC Indeng trok manghang kethek arni ketalon ponji aphan chingvai chingsai patupon. So si pini bangso mai long bokajan LA amai phu Samson teron pen si mai charipot. Mai phu Samson teron pen mai ke cari amai long APHLC tiripi amai phu je ai kathar sarkiri rongphar Rajesh Tuso Rajan Timung Surupothar MSC constituency amai phu papuram terang lapen anpar take ongung APHLC lemang fetum chitong dunsi mai long RDP dun claim jong loge ni tum hai court case hai det and hai jong chiplang det loge non anke election itum hai det pon loge ante lasi non MP election itum hai na lang MLA election da ko do thule pahala ta hai tu na lang la pen MSC election ta do thule pahala general election mange 2027 si dopo yong si la prang yong si ni tum re election a case hai det lo te re election da do thu kok pola prang ta hala so itum chipe hai nai lai lo claim nai ke Ronga gora pen berta pangda Lawrence likhe News 24 Karbi Anglong.